my god . nii halb , okei okay, , aga lihtsalt ma arvan ja et ta tundub mul natuke siuke nagu noor ja värk ja siis kui ta ütles , et ta on mingi 30 mehega maganud , siis ma olin kohe nagu mingi oh my god , et nagu see ei keri vaata .